Un kara konosí ku a un último añanan pa loke ta trata organisamentu di aktividatnan, anto aktividatnan di futbòl pa loke ta trata un selekshon ta Manchi Harms. Awoki pa djasabra bo kuminsá batis'é, si mi ta di rason Manchi bo ta bisa mi si no bo ta koregí mi. E block party djasabra na Brievengat. Ami den mi e block party pasobra e koe ta un block party ta bira for di Festival Center te den SDK rònt ei tambe. Kos interesante ta bay tin aki na Kòrsou djasabra. Kon nos ta manch? E nòmber block party ta ta pas bo ta kere? No, mi por yam'é block party. Dikon no? Pasobra djadumingu tin un block party ofisial na banda abou. Anto mi ta kere e block party ei tambe ta bira sumamente grandi. Anto mi ta kere nos tin ku laga e block party pa nos amigunan di banda abou den e Blue Nation, pero djasabra nos tin e Send Off Festival. Laga nos yam'é e festival kaminda nos ta yama nos hungadónan bon biahe. Kaminda nos ta mira nan pa e ultimo bia na Kòrsou djaseka despues di e wega entre Aruba ku Kòrsou den Festival Center, kaminda ku nos lo sinti nan kalor i nan ta sinti nos kalor komo pueblo pa nan sa ku nos ta di 12 bèrdat, nos ta pará 100% nan tras, enton esaki ta bai akompañá ku tur e aktividatnan ku tin den Festival Center. Mes mes, Manchi, m'a komprendé kos ta kuminsá fei trempan di atardi, bai kue anochi durante wega, despues di wega. Tin yen aktividat planeá. Sí, sí. E ta, e ta un kos ku ta bai ta henter un atardi anochi. Nos a tuma nota ku stadion ta kompletamente uitverkocht. Ta un kos sumamente grandi. Segun ami, dos siman promé ku e evento ya stadion ta uitverkocht. Esei ta nifiká ku eiden kaba bo tin alrededor di nuebe pa 10.000 hende den stadion i ketu bai hende ta buskando karchi. Anto nos a disidí, no, Kuator dje tardi nos ta habri e portanan na Festival Center. Einan nan lo bai bai tin animashon di Argenis Huerta i tambe Oriri. Lo ta bai tin diferente store, diferente tienda kaminda bo por kumpra diferente atributo di e selekshon nashonal. Anto abo ku tin bo karchi ya ta eiden den un esfera great. Anto seis or dje tardi Nos ta sali for di Festival Center ku un parada, ku un trailer, ku músika, ku DJ pa nos kana bai Festival Center. Esei ta un kos sumamente great. Abo ku bo no tin bo karchi, nos e ora ei a opta den kolaborashon ku Blue Nation pa via di gobièrnu i tur su partinan, partnersnan pa bo por wak e wega den Festival Center. Ke men di tin un Ofisié de watch party einanan ku entertainment, ku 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 kuminda, ku diferente kosnan. Anto esei ta buta ku for di trempan nos ke pa tur hende verzamel na Festival Center, anto den un parada nos kana bai stadion huntu. E kos aki ta yu Kòrsou mes mes e ta paso e ambiente, nos tur gusta karnaval, nos tur gusta baila. Nos ta bai asina, nos ta bai, esnan ku tin bai stadion ta kana bai stadion den un ambiente grandi, anto e hungadónan tambe por risibí e kalor di e fanátikonan tambe. Korekto. Basta bo tin bo karchi, bo ta kana den e parada. Si bo no tin bo karchi, bo ta keda trankil den Festival Center, prepará pa ora e wega bai kuminsá. Sí. Awor, durante e wega ki bo sa di prepará tambe? Durante den e wega den stadion di mes lo bai tin bo entertainment nan manera semper. Nos ta wak e wega, nos ta apoyá nos selekshon pasobra un kos ta sigur ku nos hermana isla Aruba lo bini pa enfrentá nos ekipo i ta e último ekipo ku ku nos ta enfrentá promé nos bai e plataforma mundial ke mende mi ta kere ku e ola blou ke sali di porta dilanti anto nos tin ku apoy'é den su totalidat. Anto ora e wega kaba Nos tin e derde helft, manera mi ta yama. Bo tin eerste helft, tweede helft, anto e derde helft ta bai tuma luga atrobe den Festival Center. Anto akinan atrobe ta un kos sumamente, sumamente great, Carlito, ku nos ta saka e mesun trailer ku a bin ku nos stadion, nos ta sak'é e ora ei, pero e biaha ku e hungadónan riba e trailer. E hungadó, e staf, e team. Anto e biaha tambe Dick Advocaat ta bay tei. Bo ta kòrda bia pasá na huldiging Dick no ta tei. Sí, awor ke tei. Ke men nos no a mira Dick na Kòrsou nunka mas despues ku nos a klasifiká. E tin marka su pasonan. Anto e tin ku bay marka su pasonan e ora ei pa kana ku nos den e parada. Anto ban Festival Center. Anto na Festival Center nos lo risibí e hungadónan i duna nan e homenahe, duna nan e kalor, duna nan e bendishon i tambe buta Dick Advocaat un ratu pa e sinti nos djaseka ku nos ta hopi agradisí ku el a logra nos pa marka historia. Anto einan nos ta selebrá ku Icons, ku One, ku diferente DJ, entretenimiento Te ora nos cansa, dos ora di madrugá. Ora di Kòrsou? Dos ora ora di Kòrsou. Bon, ora di Kòrsou, si. Dos ora ora ami ku te asina, do, pasobra e kayente di nos yu di tera nei, nos no por wanta nan, ki men di. At the end of the day, I fuera di esei den Festival Center ta completamente gratis. Nos a opta atrobe e Blue Nation plataforma pa via di gobierno y tur su partnernan comercial. Nos a logra di por organisa esaki completamente gratis pa pueblo. Tin masha masha hopi interes mes di prensa internacional na Kòrsou ku lo tei ke mi ami ta kere ku nos pueblo lo bai responde masalmente pa mustra mundu kiko ta nifiká e ola blou. Exactamente. Anto e den e caso ki esnan cu no tin kaartje pa wega por bin einan, tin limitacion of tin un horario cu bo mester por yega of bo por yega anytime drop in y gosa di e ambiente watch party den Festival Watch Center? party bo por bin bin gosa di dje. Anto mi tin cu bisa cu den tur cos bo tin cu organisa bo mes. Nos tur sa cu Festival Center ta un un lugar di evento cu basta capacidad, pero tin un limite. Ke men op een gegeven moment e organisacion responsabel mester tene su mes na e limite cu op een gegeven moment ora cu e ding bira suficiente yen, nos tin cu bisa cu te aki y nos no por bay mas, pasobra bo tin cu tene cuenta cu siguridad, bo tin cu tene cuenta cu mandatarionan cu ta den, hungadornan cu ta den, bo tin cu tene cuenta cu tur aspecto di organisacion di un evento responsabel. Ja, corecto. Djasabra aki por ta nos por nos por papia di casi 20 mil hende ta den curason di Brievengat. Daga nos bo ta asina ki 150 mil hende ta bezig cu seleccion di Corsou na Corsou. Am tin 150 mil DT tambe, so esey tambe na 50. No, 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 nos tin 300 mil DT yu Corsou. Esun na Corsou, esun na Hulanda, pero awe dia nos tin di Aruba cu Boneiru tambe. E pieza yu Corsou bo mira cu a unicamente nos tin masha hopi DT. Pero esey ta haci henter e euforia nechi, euforia duchi. E ta un cos historico. Corsou na mundial, cual nos tin cu celebra tur dia. Exactamente. Manchi, laatst prome nos bay pa abo mes personalmente cu a biba e trayecto aki. Foi ora stadion di bai no tin hende drenta stadion. Awor ki bo tin cu tin hende un tin lugar den stadion hende sinta na rand di trapi. Enton cu tempo ta tin organisa watch party, ke ta nifica pa abo? E ta nifica un orguyo, e ta nifica un sintimento profundo di ta orguyoso di ta yu di Corsou, cu pa via di deporte nos por mustra con grandi nos ta ora nos buta nos mente pa un doel. Anto mi no por bisa bo nada otro, awe ta futbol, pero mi sa sigur como yu di Corsou nos por hacié den futbol, nos por hacié den beisbol, nos por hacié den volleyball, nos por hacié den e caminda bo ta labora, basta bo kere den bo mes, enton esey e ta asimi cu mi, nos kere den nos mes, nos ta yega mundial. Sky's the limit. Nos ta yega mundial. Y cu ultimo palabra di Manchi ki nos ta invita bo djasabra na e festival di despedida di nos seleccion. Abo no perde.